ТӀедогӀу шарна дон, вошарна ол школаш на сколько процентов кийча ду дон, бераш делаца, куьйгарна накъостал юьш дон. Рамзан Ахматович, вай вошара ахьа дӀадахкаршций керла яй волийна ворхӀ школа, ворхӀ садик ю. Уьш вай 2027 годехь вод яйийш схьаболийна белхаш бу, вошара йина йолу определить йина йолу объёмаш тӀехь. Вай цхьа проблема яц строительство с опережающим графиком дӀайоьдуш ю. ТӀаккха до 1 сентября йолу езачарех 10 школа капитальный ремонт ю. ТӀаккха до 20 августа и школаш йойур ю. Основной вай йолуш волу вопрос иза федеральный учебникаш хийцаш, хьо курсе ву цунна, иза тӀехь а дукха болх байтинера. Пятый, шестой, седьмой, кхаа классана федеральный учебникаш, 157 тысяч учебников уже ахчанца накъостал дар бахьана долуш хьакхаьчна дӀаелла вай тахана. ТӀаккха буквально до 20 августа вай нохчийн мотт, нохчийн литература учебникаш уже грозненский рабочий йина йолуш ю. До 20 августа и учебникаш полностью, Дала мукъ лахь, вошара срок чекхйолуш ерш, тӀееш ерш, уьш дӀаяла план ю вай. Председатель правительства ахьа Москва вахийтина бина балхашций, вошара федеральный учебникаш юкъара 31 августехь срок чекхйолуш йолу учебникаш санна уже ахча выделить йина, эстехь перечень хӀоттайина, Рамзан Ахматович, эстехь болх беш ду. Дала мукъ лахь, к 1 сентябрю, тӀаккха не только начало учебного года, но и к осенне-зимнему периоду ОЗП тхо кийча хир ду. ТӀаккха цхьа а проблема яц, эстехь даим санна вай, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀерах региональный общественный фондо ахчанца накъостал деш, и бег боккха хьабохуш бу. Более того, вошара федеральный уровнехь труд кабинетта, тӀаккха основы безопасности, защиты Родины, и ши кабинетта вай оснащение хила еза аьлла, Москваца болх бина, цара вошара вайна 103 миллиона ахча теллера на 376 школ. ХӀокху стохка лулчух дуьйна, Рамзан Ахматович, именно каждый школо шен школера выпускника педуниверситет деша а вохуьйтуш, и деш ваьлча именно шен школа хьавогӀур ву бохуш болу и болх болийнера. Ши шо хьалха уггар дукха тхан ваханарг 80 стаг валахь, вошара 220 стаг именно целевое обучение цуьнан хаза кхаъ хилла ду тхо. ХӀунда теша ваханчунна и деш валлалц фондера хӀора баттахь 10 эзар соьмаш по 10 тысяч стипенди доцург вай вайгара доплачивать дийр ду аьлла, и болх нисбелла, эцу тӀехь тӀетаьӀа бу, тӀаккха йоцчохь компьютер, йоцчохь интерактивная доска, парта, Рамзан Ахматович, цхьа а ма оьшуш дац. 1 сентябрьна кийча хир ду-кх, Дала мукъ лахь. Реза хила дон, сомнение яц дон, шу кийча хир ду дон, министр вахча в корне изменения хила дийша неӀ дон, дӀабелла бу, цундела суна ала лаьа дон, халкъана довзийта вай дон, вай беш бо болх дон, вовшахкхет ду вай, вай даима связехь ву, болх да доклад деш. Цундела дон, суна хьуна дон, а коллективна дайрес хада дон, болх барна, болчу таман чохь дон, образование, иш хьол дала церна дайрес хал, дополнительно да уьшим дал дон, вай сяна ос дайрес дас да, да бетке.